Azul merra fell-awen. Tanemmirt tameqqrant ɣef tegnit-agi, i wakken ad d-nini cwiṭ n wawal ɣef Yennayer, cwiṭ n wawal ɣef uwitay neɣ tafada tamaziɣt. Awitay neɣ tafada tamaziɣt, c'est le calendrier amaziɣ. Aṭas i k-yeqqaren c'est un calendrier agraire, d awitay umekraz, neɣ d awitay n tkerza kan, n wakal. Nekkini cukkeɣ belli awal-agi, belli d awitay n tkerza kan, neɣ d awitay n wakal, cukkeɣ d asemẓi. D asemẓi i t-ssemẓin mi ara t-id-ḥerṣen kan deg unnar-agi n wakal. Ɣas ulamma ula d tamusni n wakal d tamusni tameqqrant, imi mačči win yekkren ikker ad yissin amek i teddun lecɣal n wakal, d wamek i iteddu wakud yakk d wakal, akked useklu, yakk d yimɣan, d wayen nniḍen. Tlaq tegzi, tlaq tmuɣli, ilaq unadi, qbel ad naweḍ ɣer tegzi d umuqel d unadi, bnadem ad yernu laẓ-is tamezwarut. Axaṭer ma d agla iceɣb-ik laẓ, ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ akka akud neɣ kra seg usekkud-ik a bunadem, ad tebduḍ ad tessikkad deg yimɣan melmi d-ffɣen, melmi ur d-ffiɣen ara. Wagi d aswir amezwaru, ad tenɣeḍ laẓ-ik. Bac ad tenɣeḍ laẓ-ik, ilaq ad yili tessneḍ-as abrid. Agdud ara yawḍen ad yesɛu awitay, ɣas d awitay n tkerza, yettusemma yenɣa laẓ-is, yebda yessen i yimɣan melmi i d-tteffɣen, yebda yessen i tsemhuyin melmi d-ttasent, melmi d-ttuɣalent, les saisons. Gal dagi d tafsut, dagi d lexrif, dagi amwan, neɣ d iwilen, neɣ d anebdu, neɣ akka, neɣ akka. Ameɛna, bac akken ad d-nini awitay umaziɣ neɣ tafada n Tmazɣa, tafada n tfellaḥt kan, xaṭi, ur cukkeɣ ara, ɣas ulamma tettekka deg-s tfellaḥt, ttekkan deg-s akk lecɣal-agi, meɛni mačči ḥala ayagi i yellan, imi ma ak-inin tafellaḥt, cwiṭ n tegzi kan akkagi kan, ad tfaqeḍ melmi aseklu ad yesder iferrawen-is, melmi i yettṣubbu uḥamu, melmi i tettili tesmeḍ, melmi d abruri, melmi d akka, melmi d akka. Nnig wayagi, yezmer umdan ma yerfed-d wallen-is si lqaɛa, ad tent-yerfed akka ciṭ d asawen, ad d-yemmager ce qu'on appelle igli. Igli, c'est l'horizon. Ma yebda walbeɛḍ yettmuqul l'horizon, tamezwarut, tella temsalt n tẓuri, tella temsalt la fibre-nni artistique, taẓuri n umdan, amdan yebdan yettmuqul s igli, ad imuqel ma ad d-yali yiṭij, ma ad d-yecreq, ad imuqel ma ara yeɣli yiṭij. Tella deg-s cwiya n tẓuri. Yebda yettiḥmil, yebda yettiḥmil lecɣal-agi n tẓuri. Meɛna mačči ḥala ayagi, ma yebda la yettwali s iṭij anda ara yeɣli d wamek i iɣelli, yezmer ad d-yefhem kra n tɣawsiwin akka. Ma tent-nmuqel seg yiwen yidis d timecṭaḥ, lameɛna sɛant, tella lefhama deffir-s, tella tmusni deffir-s. Ccɣel-agi yettban-d mliḥ di tmurt, beɛd di tmurt n Leqbayel, anda d idurar. D idurar, nekkni di tuddar-nneɣ, yal yiwen yesɛa amkan ideg i d-ttnejmaɛen lɣaci, ttmuqulen akkagi s igli, ttmuqulen ɣer l'horizon, ufuq. Ma tettmuquleḍ, nekk ad d-smektiɣ igli n taddart-iw, zdat-i, atan zdat-i, s idis-agi, isem-is Umalu. Ma nettmuqul anda iɣelli yiṭij, yeshel ad tɛeqleḍ anda iɣelli, axaṭer igli-nneɣ iɛellem, iban amek i iruḥ. Si msebdus, tesɛiḍ sur 180 degrés akkagi zdat-k, iɛellem yakk yigli, mačči d ayen ara k-iɛerqen, imi yella udrar, nettwali-t akkagi zdat-neɣ, nessen-it taqerrut taqerrut. Nessen-it, ssnen-t imezdaɣ, ssnen-t imeksawen beɛd, wagad yeksan adrar, ssnen-t taqerrut taqerrut, ssnen-t iri iri, ak-inin wagi d aqerru n waya, wagi d adrar n waya, wagi d iri n waya, alamma yekfa yigli-nni. Dɣa beɛd nekkni si taddart-nneɣ, nettwali, mačči dɣa di tlemmast n yigli i tella, meɛna tella tleṭṭaṭ. Taleṭṭaṭ. Semman-as la main du juif. Taleṭṭaṭ-agi d afus, d afus, tettwaliḍ akkagi zdat-k. Ẓran akk medden belli mi ara d-yaweḍ fin décembre, vers le, si tlemmast akkagi n, isem-is, n dujember, ibeddu yiṭij yettaẓ-d ɣer tleṭṭaṭ. Ihi ileḥḥu-d si lǧiha-agi n wadda, ad d-yettali, ad d-yettali, alamma yewweḍ-d s idis n tleṭṭaṭ. Yella yiwen umkan, ma dinna ara tbeddeḍ, ad tɛeqleḍ belli yewweḍ-d yiṭij ɣer tleṭṭaṭ, u ad d-yaweḍ s aḍad-agi umi qqaren aḍad inigi, l'index, aḍad inigi, d netta i d anagi. Yettawi-d tanagit ɣef lḥaǧa, ad k-yini d wa neɣ d wa, ad yeched, ccahed, d anagi. Ma ad d-yaweḍ s aḍad-agi inigi n tleṭṭaṭ, ilaq ad t-id-twaliḍ seg yiwen umḍiq. Mačči aṭas imeḍqan ara tettbeddileḍ. Ad d-yaweḍ s aḍad-agi inigi, ad k-inin yewweḍ-d ɣer leɛlima. Ilaq ad iḍebbel. Akka i teqqar yemma, ad k-tini ad iḍebbel yiṭij. Awal-agi n uḍebbel, d acu d lmeɛna-s? Ssinna ur yettkemmil ara. S idis-agi azelmaḍ n yigli, d winna kan i d lḥedd-is. Ssinna azekka-nni ad yebdu ad d-yettuɣal. Ihi, wagad yegzan walan igli, ẓran anda iɣelli yiṭij, repérin-d, ṭṭfen-d amkan-agi, llan wagad anda i s-qqaren tiɣilt n leɛlima, llan wanda i s-qqaren taẓrut n leɛlima, llan wiyaḍ cudden-tt ɣer txerrubt, wiyaḍ cudden-tt ɣer teslent, wiyaḍ kul yiwen s anda i tt-icudd, lameɛna, c'est un repère, d leɛlima, belli amkan-nni, mi ara d-yaweḍ ar ɣur-s yiṭij, deg ubeddel-agi i yettbeddil amkan uneɣluy-is, mi ara d-yaweḍ ar ɣur-s, dinna ara yeḥbes akken ad yuɣal. Ccɣel-agi, ssnen-t wagad yeɣran tussnagurt, qqaren-as le solstice d'hiver. Nezmer ad d-nini ihi d akken seg wawal-agi uḍebbel, puisque yella di teqbaylit, seg wawal-agi uḍebbel, Leqbayel ssnen les deux solstices, ssnen les deux équinoxes, c'est des connaissances astronomiques, tamusni n tussnagurt. Mačči d ashetref neɣ, axaṭer, ad d-fkeɣ akkagi d amedya, ufan-d kra n zzawiyat, ufan, mi d-kecmen akka Iṛumyen, ufan kra n tɣawsiwin issi ttnadin tussnagurt, issi ttnadin anda llan yitran, issi ttnadin anda iɣelli yiṭij. Meɛna ur ten-ḥsiben ara akka, ur ten-ḥsiben ara akka d tamusni. Qqaren-as wigi ɛni d ssḥur neɣ d acu. Ayɣer? Axaṭer mi ara truḥeḍ ad ten-id-tesneṭqeḍ, ruḥen am wakken-nni d kra n wawalen ur mɛinen ara, neɣ ur sɛin ara akka lmeɛna ibanen. Tura ad k-d-fkeɣ kra imedyaten. Lmuhub Uleḥbib yeǧǧa-d yiwen n ufniq, deg-s aṭas n tektabin si ṣṣenf-agi, ideg i iɛennaf aṭas n lecɣal n tussnagurt, yeɣra-ten mliḥ mmi-s n mmi-s, ma ur d-yeǧǧi ara Rebbi skiddbeɣ d mmi-s n mmi-s, amdan-agi qqaren-as Ǧamal Ddin Meched. Ǧamal Ddin Meched, deg ufniq-agi n Lmuhub Uleḥbib, yufa aṭas n yedlisen, aṭas n yeḍrisen i d-yettmeslayen ɣef tussnagurt. Amek i xedmen bac akken ad cfun ɣef melmi deg uwitay neɣ di tfada, kodin-tt. Ad d-smektiɣ wagad yeɣran fondamental, cfiɣ, par exemple, d amedya, mi ak-inin zik amek i ḥefḍen warrac les formules, ɛin ha fa fi cin. Ak-inin ɛin ha tusawi fa fi cin. Lukan ad s-d-isel yiwen nniḍen ɛin ha fa fi cin, ad s-yini ur iban d acu-tt lhedra-agi. Netta, sin yimeslayen-agi ṭṭfen-d iɣfawen umeslay, neɣ d iɣfawen, ama d imezwura, ama d ineggura. Les initiales, d'habitude, xedmen yes-sen une formule. Am di physique, P égale UI. Wellah ar ten-nesseɣer, am wakken mačči d ayla-nneɣ. Am wakken lukan tura Iṛumyen di Fransa ad sseɣrayen di lakul belli Marie Curie texdem aya, texdem aya, meɛna ur d-ttaddren ara belli nsen. Lewhayem. Ihi, mi ara yerfed kan umdan allen-is s igli, yezmer ad d-yefhem aṭas n wayen nniḍen. Atan yerna-yas i tfada-agi umaziɣ, yerna-yas tamusni nniḍen yexḍan akal, yexḍan tamekrast, tamusni nniḍen yeɛnan iṭij. U ccɣel-agi d ayen ssnen mliḥ imezdaɣ idurar, iwacu? Axaṭer igli n wedrar yemxalaf f yigli n wanda nniḍen. Les horizons des régions montagneuses, ce sont des horizons facile à repérer. Mačči alamma tesbeddeḍ-as keččini, imi atan yeẓra atan bedden, banen-d icuqar n wedrar, ssnen-ten lɣaci. Anda nniḍen, par exemple, anda ulac idurar llan yeẓra, ssebdaden-d iẓra, am di Stonehenge, par exemple, ama deg imeḍqan nniḍen, mačči d adrar, d luḍa, i bac akken ad d-afen anda i iɣelli yiṭij, melmi d-yettuɣal s amkan, et cetera. Ar taggara, ssebdaden nitni iẓra-nni. Nekni mačči alamma nesbedd-iten, imi leɛǧeb n wedrar atan yebded iman-is, u d netta i yellan d le repérage, bac akken ad nẓer lecɣal-agi anda iɣelli yiṭij, anda i d-yettnekkar. Tagi d tamezwarut. Anda nniḍen di ṣṣeḥra, imi agdud amaziɣ mačči ḥala tawennaḍt kan n wedrar i yesɛa, yesɛa tawennaḍt-agi n wedrar, yesɛa tawennaḍt n ṣṣeḥra. Tawennaḍt n ṣṣeḥra, ɣas akken txuṣ le repérage imi d luḍa, ameɛna tesɛa yiwet lḥaǧa nniḍen, teǧǧa-tt ula d nettat ad tili tettekka di leḥsab-agi n uwitay neɣ n tfada d itran, imi dinna di ṣṣeḥra, beɛd Itergiyen, ssnen mliḥ i yitran, armi ssawḍen walan, bedren-d kra n yitran ur ten-yessin ara umdan, armi d asmi i yexdem tismaqalin-agi timeqqranin, ayen umi qqaren les télescopes. Yecban itran n Sirius, di sebɛa yid-sent waqila tetratin-agi n Sirius, ddisinin-tent deg yiẓra di lḥiḍ, c'est des gravures rupestres, qbel ad tent-yissin umdan-agi n Turuft, l'Europe, qbel ad tent-yissin, yufa-d lḥal, llan kra n Imaziɣen, ssnen-tent, ṣewwren-tent ɣef dɣa, yernu akken llant di tilawt, akken llant di la réalité, uqbel ad tent-iwali umdan s tesmaqalin-agi timeqqranin umi qqaren les télescopes. Ihi, tamusni n yigli, tamusni n yigenni, terna-d tamusni n yitran, tamusni n yitran, n yiter. Itran-agi d awal si tmaziɣt i iruḥ, ad k-yini l'éther. En français, ad k-yini l'espace éthéré. Nekni yeqqim-d ar ɣur-neɣ, yefka-d itran, itri. Di trumit yeqqim kan d l'éther, d l'espace. Tamusni-agi, di tlata, tamekrazt, igli, yakk tmusni n yitran, n yiter, ǧǧant amdan amaziɣ ad yissin mliḥ i leḥsab useggas. Axaṭer tamsalt yakk n tfada attan di leḥsab useggas. Llan wiyaḍ, ak-inin, a weddi, leḥsab-agi n useggas neɣ tafada-agi nessen tura, ak-inin xaṭi, d les Romains i tt-id-yeǧǧan, les Romains, ay atmaten. Les Romains, d ṣṣeḥ, ḥesben aseggas. Lameɛna, alamma d 753 avant Jésus-Christ, llan sɛan 10 wagguren. Snulfan-d sin wagguren n janvier yakk d février, le 21 avril 753 avant Jésus-Christ, i ten-rnan i 10 wagguren-agi, rnan-ten deg yiwwas. Unag, acḥal uyagi, yella useggas-nsen, iḥebbes di décembre 10, novembre 9, octobre 8, septembre 7, et avant septembre, il y avait Sextilius, Octilius, yefka-as yiwen waggur i yiman-is, c'est le mois de juillet, donc yekkes Sextilius, neɣ akken, yekkes Sextilius, yefka-t i yiman-is, ixdem-as 31 n wussan. Le mois d'août, yefka-t i Auguste, l'empereur Auguste, ula d netta daɣen, tella-d teḥkayt. Normalement, juillet 31 yum, août 30 yum. Kkren-d wigad i iḥemmlen Auguste, nnan-as: "Amek keččini tessemɣareḍ iman-ik, tefkiḍ i yiman-ik aggur s 31?" Ma d l'empereur Auguste, ula d netta d ameqqran, ilaq-as ula d netta 31 yum, yenna-yas: "Maɛlic, ad s-nefk 31 yum." Squcmen-d yiwwas si février, imi d février d aneggaru, din i d la fin de l'année. La fin de l'année, c'est le 28 février. Squcmen-d yiwwas si la fin de l'année, rnan-t ɣer le mois d'août, bac akken ad d-yeffeɣ l'empereur Auguste, netta d l'empereur Jules César, ad ffɣen kif kif. Ayagi d ayen yettwassnen di teqbaylit s tmacahut umerḍil, et cetera. Ma ad nuɣal ɣer tmucuha n Leqbayel, kinin tamacahut umerḍil, kinin tamacahut n Yennayer bu Lekbayer. Tagi n Yennayer bu Lekbayer, asmi ttqejjimen waggur nniḍen ɣef Yennayer, ur yettekki ara Furar. Akinin mlalen-d 10 wagguren, Yennayer netta d Furar weḥd-sen. Ayɣer? Am wakken-nni Yennayer akked Furar ẓran si zik d imeddukal. Ma yili yesɛa akka kra n teɣbelt, Yennayer yettruḥu, ttxil-k a ɛemmi Furar, rḍel-iyi yiwwas f nnhar, amek akkenni. Alors, sin-agi zgan d imeddukal, 10 wagguren nniḍen, daymen ttemcawaren fell-asen, neɣ heddren fell-asen ayen n dir. Bɣiɣ ad d-iniɣ seg wayagi, ula di tmucuha n Leqbayel, ad naf belli Yennayer d Furar d sin wagguren mxallafen ɣef 10 wagguren nniḍen. Lukan ad nuɣal ɣer les Romains, nniɣ-ak-d en 753 avant Jésus-Christ, i rnan janvier akked février. Ma nnadi ad k-inin janvier d Ianus, Janus, i d-yekkan si Ianu, et cetera. Mais, ma tnadiḍ ɣef Ianu-agi, mbeɛd sani anzeg i d-yekka, ad k-inin d yiwen ugennaw bu sin wudmawen, yesɛa yiwen wudem yettmuqul ɣer zdat, yiwen wudem yettmuqul ɣer deffir. Yiwen wudem yettmuqul ɣer tudert, wayeḍ yettmuqul ɣer tmajna. Yiwen wudem yettmuqul ɣer l'avenir, wayeḍ ɣer le passé. D bu sin wudmawen. Mais nekkni, awal-agi n Ianu yesɛa aẓar ar ɣur-neɣ, ur t-yesɛi ara di trumanit neɣ di tlatinit neɣ di tutlayt nniḍen d ak-yehwan. Ayɣer? Tamezwarut, nesɛa leḥwari, d'abord ameslay-agi n lḥara taqbaylit, n lḥara tamaziɣt, ad neḥbes 2 dqayeq fell-as. D acu umi qqaren lḥara? Lḥara d axxam ideg llant tzeɣwa i d-yezzin i umekkan, ideg tzemreḍ ad teqqimeḍ i yiṭij mebla ma teffɣeḍ ɣer berra. Anda yelḥa Ra, anda ileḥḥu yiṭij, Ra d iṭij. Leḥwari neɣ lḥara, ur tettafeḍ ara lḥara ur nesɛi ara aḥanu. Aḥanu neɣ qqaren-as asqif. Aḥanu yesɛa daymen snat tewwura, tawwurt n berra yakk tawwurt n daxel. Aḥanu ilaq ad yili yesɛa snat tewwura. Nniɣ-t-id akkagi abrid-nni iɛeddan, yeḥḍer Dda Sliman Ḥaci, yerna-yi-d yiwet n tmusni nniḍen, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, netta yessen akk lecɣal-agi. Yenna-k di Tunes, llant aṭas n tneṭlin i ineṭlen akkagi, neṭlen amdan yebded, yenna-k qqaren-asen iḥuna. Iḥuna-agi sɛan snat tewwura, bac lmeyyet-nni yesɛa tawwurt ɣer tudert, tawwurt ɣer tmajna. Ad tafeḍ yesɛa snat tewwura. Donc, les deux portes-agi, yakk d yisem-agi, kini Yennayer tiwwura useggas, aseggas yemmut wayeḍ ad d-ilal. Yennayer tiwwura useggas. Aḥanu, Iyanu, yakk yettemcabi-yas daɣen deg yiwet lḥaǧa. Ilaq ad tt-id-nini, aḥanu, tawwurt n wexxam. Axxam s trumit qqaren-as le foyer. Le foyer ideg ulac, d'ailleurs, même le mot foyer yekka-d si tmes. Le foyer du feu. Aḥanu ula d nekkni neɣ anu-agi yekka-d seg iniyen. Ma yella d iniyen di tlata, i yiwen isem-is. Anu. Anu neɣ yanu neɣ muqel amek. Leɛmer t-ssineɣ akka-yi, ad yili d uslig, au singulier. Mais qqaren-d iniyen au pluriel, i wacu ilaq ad ilin di tlata, tlata iniyen i yettilin. Zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi, s tmucuha-agi akk i d awen-d-ɛawdeɣ akkagi tura, belli ula d anu-agi d agennaw amaziɣ i iruḥen syagi sɣur-neɣ, yekcem deg umyiten n At Weɣriq, di la mythologie grecque. Si la mythologie grecque, yekcem-d deg umyiten ilatiniyen, la mythologie latine, sous la forme de, isem-is Janus. Ayagi mačči d leɛǧeb. Ayɣer? Acḥal igennawen s tiɣri n At Weɣriq, a sidi. D nitni i d-yeqqaren, ma k-inin Athéna est une déesse berbère, truḥ si le lac Triton, ainsi de suite. Ad k-inin Poséidon, hein, Buẓiḍun, c'est un dieu berbère. Atlas, d Antée, d wayeḍ, d wayeḍ. Wagad-agi akk, maɛlic ma nenna-d c'est des dieux berbères, i anu-agi ayɣer kan ula d netta c'est un dieu berbère? Axaṭer ilaq ad ẓren yemdanen belli yella yiwen zzman ideg ttcerrigen lebḥer igennawen si tmurt-agi n Tferka Ugafa akken ad ruḥen ɣer At Weɣriq, yakk d les Latins. Tiserḍin, les religions, tasreḍt tarumanit neɣ tasreḍt tagrikit taqdimt, aṭas, mačči aṭas, nezmer ad d-iniɣ belli tebna yakk s wayen d-yennulfan dagi di Tferka Ugafa, Safi, mačči d leɛǧeb ma nenna-d belli ula d janvier syagi i iruḥ. Axaṭer tura mi tekkreḍ, tekkreḍ wagad-agi i d ak-yeqqaren kunwi ur tesɛim ara n umezruy, ak-inin a weddi janvier yekka-d, c'est latin, ainsi de suite. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ belli même s'il est latin, ad nadi fell-as ad t-naf berbère, akken yeqqar Dda Muḥend Akli Ḥeddadu, fell-as yeɛfu Rebbi ass n wass-a. Yenna-yak ma nettnadi ɣef wawalen, yenna-yak mi tewwḍeḍ ad k-inin origine inconnue, ḥṣu belli d ayla-nneɣ. Axaṭer ḥala ayen i d-nenna nekkni i nekkren, ur ḥmilen ara ad d-inin belli d ayla-nneɣ. Mi tufiḍ kan origine inconnue, ur ẓrin ara ansi i d-yekka, ini-as wagi d awal amaziɣ. Wagi ɣef janvier. Janvier d février. Ad naf belli aṭas i ten-icudden akkagi, janvier d février, armi sin wagguren-agi, ama di tlatinit, ama di tmaziɣt, naf belli ttemcabin aṭas, u naf belli ugar i ttalasen deg-sen Imaziɣen. Ad nernu une autre information, aseggas arumani leɛmer yebdi di janvier. Aseggas arumani yella ibeddu di le mois de mars, axaṭer mačči s leḥsab i sxedmen mois de mars. Mois de mars imir-nni tefsa ddunit. Ttɣilin imir-nni tebda ddunit. Alors que wagad i iḥercen ttmuqulen igenni, ttmuqulen igli, ttmuqulen igenni, ttmuqulen igli, ttmuqulen taqatt. Ma yella tesɛiḍ les trois visions-agi, tlata tmuɣliwin-agi, ad d-tawiḍ leḥsab akken teqqar yemma, tenna-k ma iḍewwel yiṭij, imir-nni tettɛawad teslal tafat am tɛeqqayt n lleft. Tenna-k seg imir-nni ad tebda tettimɣur, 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 d winna umi qqaren iḍewwel yiṭij. Ma yella ufiɣ-d d ayen tessen ula d yemma, safi d ayen ssnen medden si zik, imi nettat leɛmer tekcem lakul. Taḥkayt nniḍen daɣen i ḥemmleɣ ad tt-id-ḥkuɣ di lecɣal-agi, iwacu? Axaṭer trennu-d akka cwiṭ n tegzi balak i tektuft-agi i ttaɛraḍeɣ ad tt-id-sfehmeɣ d acu-tt. Iɛedda yiwwas yiwen urumi, yewwi-yaɣ-d une conférence, yewwi-d ameslay ɣef ufulay n Mdawruc di Suq Ahras, isem-is Plantade. Plantade-agi, tafamilt akk xeddmen mliḥ taqbaylit. Yesɛa yiwet n nanna-s, temmut tura, fell-as yeɛfu Rebbi, waqila Neǧima Plantade. Akka tejmeɛ-d akk timucuha n Leqbayel, tejmeɛ-d, tessen mliḥ la mythologie, ula d netta yessen mliḥ la mythologie kabyle. Mačči kan kabyle, même berbère, mais principalement kabyle. Yewwi-d asarag-ines ɣef ufulay n Mdawruc, yenna-k netta yessen mliḥ adlis-nni n ufulay n Mdawruc, isem-is Les Métamorphoses. Yebda-d ameslay, yenna-k meɛna ur ttruẓuɣ ara aqerru-nwen ad awen-d-iniɣ le titre-ines s tlatinit, Ausinus Aureus, isem-is, yenna-k Ausinus Aureus, yenna-as a weddi wagi mačči s tlatinit, wagi d taqbaylit. Parce que yaya, fell-as yeɛfu Rebbi, c'est mon arrière-grand-mère, teḥku-yi-d tamacahut n Besnus Awraɣ. Ausinus, imi kan i t-id-yewwi Ausinus Aureus, dɣa kečč ad ak-yeɛreq, netta d Asnus Awraɣ kan. Asnus mazal neqqar-it ar tura, d aɣyul amecṭuḥ. Awraɣ iban d awraɣ, awraɣ. Ma kan daɛni, c'était un mot latin. Mais c'était un mot latin. Ansi i t-id-wwin, nekkni awraɣ, ar ass-a mazal d awraɣ, atan d awraɣ. Kan iɣala, tagi d tamezwarut. Ma tafeḍ d imukan, timnaḍin timeqqranin di tneẓruft, di ṣṣeḥra, isem-is Ṣawra. Ayɣer? Parce que d tawraɣt. Tessawra. Tessawra. Ad k-tini, bon, puisque tessawra, axaṭer d awraɣ, même s taɛrabt isem-is Ɛin Ṣefra. Donc on garde tawraɣ-agi. Le symbole chimique n ddheb, c'est Au, mačči O. Ce n'est pas oro, non, c'est Au. Ayɣer yella Au? Awraɣ. Donc, syagi i iruḥ. Iwacu d-qqareɣ akkagi? Ma ak-inin afulay n Mdawruc yura s tlatinit. Ur yura ara s tlatinit. Tɛedda 50% n wayen d-yeqqar deg udlis-is, di tmacahut-is, bdu-tt-id seg uzwel. Isemma-yas Asnus Awraɣ, ur d as-isemma ara. D'ailleurs, même Asnus-agi, Asnus yefka-d âne. Parce que âne yettaru s, âne-nni yettaru s ucapuḍ. Ma tafeḍ acapuḍ-nni d acu-t? C'est un S i yellan zdat-s yessuṭi. Wagi ssnen-t mliḥ lecyax n trumit. Ma tafeḍ acapuḍ-nni circonflexe, ḥṣu belli l'origine-nni c'est asn. Donc, asnus, asnus. Le mot âne s timmad-is di trumit, ula d netta, ad t-id-nernu s awraɣ-agi, d afulay n Mdaɛruc i yettekkan di, leɛni Ṛebbi, amek i tebɣiḍ ur nettemdaxal ara di ccɣel-agi? Tɛedda qrib tmenya leqrun i nedder yid-sen, i ddren yid-neɣ, llan d Imaziɣen uɣalen d les empereurs, llan d Imaziɣen uɣalen d les généraux n Rome, llan d Imaziɣen bnan timdinin, u yewweḍ yiwen n lweqt ugar les citoyens romains i yellan di Tferka n Ugafa, wala les citoyens romains i yellan di Rome, nettalas di tɣerma-nsen. Iwacu akken yeqqar Ḥamid Bilak, iwumi ɛduɣ sslam, ma akinin la civilisation, isem-is, les Français, ils ne parlent jamais akinin, wagi c'est des vestiges romains. Akinin wagi c'est des vestiges gallo-romains. Tsemma tettekki les Gaulois. C'est des vestiges gallo-romains. La civilisation gallo-romaine, la civilisation ibéro-romaine. Dagi xaṭi, kien la civilisation romaine. C'est la civilisation berbéro-romaine. Fuma nezwar-iten yakk, fuma nugar-iten yakk. U mačči ḥala l'apport-agi kan i yellan, nezmer ad nehder ɣef les apports nniḍen. Lameɛna, dagi d acu nebɣa ad d-nini belli deffir Yennayer, mi ara nettwali d acu yellan akked Yennayer, derrière les rites, derrière les histoires, derrière les contes se rattachant à Yennayer, il y a de la connaissance. Et cette connaissance peut-être va déranger certains. Ur ḥemmlen ara ad d-tiniḍ belli keččini tettekkiḍ di tɣerma, ay Amaziɣ, keččini ceɛb musteɛmir, qqim kan akken kan, beɛd Ṛṛuman yusa-d Vandal, yusa-d winnat, yusa-d, c'est tout. Nezmer ad nruḥ mebɛid daɣen. Un peu plus loin que les Romains, neɣ ttuɣ tin akken en 150 avant Jésus-Christ, ameqqran. En 150 avant Jésus-Christ, i d-uɣalen les Romains ttfêtin le Nouvel An di janvier. Armi d 150 avant Jésus-Christ, i faqen belli d Yennayer i d tiwwura, aziɣ d Yennayer i d tiwwura useggas, mačči d Furar i d taggara useggas. D'accord ? Même si semman-as, muqel mliḥ, semman-as en 753 avant Jésus-Christ, mais ils ont continué. La preuve, c'est les nominations des postes de responsabilité de l'administration, les sénateurs, quoi, ila axir, ttaken-asen des mandats. Jamais ufan un mandat yebda di le mois de janvier, puisque c'est l'année civile. Ulac un mandat yebdan di le mois de janvier, armi d 150 avant Jésus-Christ, uɣalen bdan beddun di le mois de janvier. Unag avant 150 avant Jésus-Christ, qbel-is, en 151 avant Jésus-Christ, le mandat yebda di le mois de mars. Ça fait, regarde, les sénateurs qui ont été nommés en 151 avant Jésus-Christ ont eu une année courte. Ils ont été nommés au mois de mars, kfan au mois de janvier. Ur kemmlen ara armi d mars. Iwacu, à partir de 150, les nominations se faisaient si janvier tasawent. Donc l'année tbeddu officiellement si janvier tasawent. Plus la réforme-agi nniɣ-ak n Jules César, i ddeqs n wussan i yerna deg yiwen wass, aṭas n ccwaleḥ i yexdem, tagi tban-tt presque, enfin, le bassin méditerranéen, Imaziɣen akk tban-tt. Ad nernu une autre réforme, c'est la réforme, le pape Grégoire, le jeudi 4 octobre 1582, a été décidé le rajout de 11 yum deg yiwen yiḍ. Donc, ṭṭsen lɣaci le 4, ur d-ukin ara le 5, mais ukin-d 11 jours plus tard. Donc, ɛeddan 11 yum deg yiwen yiḍ. Donc, l'année 1582, d aseggas akka uzzlen di ddunit, imi ixuṣṣ s 11 yum. 11 yum-agi, rnan-tent akk medden, nekni ur tent-nerni ara. Iwacu? Yufa-d lḥal nemɣunza, axaṭer yella ṭṭrad yekker gar-aneɣ yakk le roi de Sicile, abeɛd. Dagi waqila d les Zirides i yellan. D ṭṭrad ameqqran, aṭas i yemmuten, uzzlen aṭas idammen. Yernu yufa-d lḥal nemɣunza mliḥ, nitni chrétiens, nekni nuɣal d inselmen, dɣa ur nenni ara 11 yum, yeqqim-d le décalage-nni ar ass-a. Nesɣer zik di le programme troisième année moyenne, nesɣer Érastotène, amek qrib rebɛa leqrun qbel talalit n Sidna Ɛisa, Érastotène-agi. Qbel talalit n Sidna Ɛisa s rebɛa leqrun, iqas acḥal i yellan gar taqaɛet akked yiṭij, acḥal i yellan gar taqaɛet akked waggur, amek i tga tqaɛet, acḥal i tesɛa di tehri, di teɣzi, acḥal akka, acḥal akka. Yernu lqis-is mazal-it ur ibaɛed ara aṭas f lqis n wass-a. Érastotène-agi, wi t-ilan, d amaziɣ. Ɣas akken i neɣra-t di lakul, ur d-nnin ara belli d amaziɣ. Wiyaḍ qqaren-as Érastotène le Libyen. Nekkni neɣra-t di lakul, parce que bessif ilaq ad yeddu, axaṭer ad nhedder, ma tecfiḍ, wigad i ixedmen le programme de physique, ad nhedder f kayfiyet lqiyas. Donc obligé ad t-id, wellah ar t-nesɣer, am akken mačči d ayla-nneɣ. Am akken lukan tura Iṛumyen di Fransa ad sseɣrayen di lakul belli Marie Curie texdem aya, texdem aya, meɛna ur d-ttaddren ara belli nsen. Lewhayem. Érastotène d amaziɣ. Ttruḥun-d Yigrikiyen ad ɣren di tesdawiyin yellan di Tferka n Ugafa, abeɛda tisdawiyin yellan akka tura, l'équivalent n Ṭrables en Libye, di Tunes, d Bgayet, d wanda nniḍen. Tayeḍ, tamacahut nniḍen, deg wayen yeɛnan leḥsab, toujours, les chiffres-agi umi qqaren les chiffres arabes, d lawan ilaq ad sen-nbeddel isem. Ilaq ad nekkni ndemandi ad beddlen isem, axaṭer mačči d les chiffres arabes. Dagi i d-nnulfan. Nnulfan-d di Bgayet. Ismawen-nsen leḥsab uɣemri, i d-yekkan si teɣmert, aɣmer. Voilà. Et un, deux, trois, c'est parce que leḥsab, c'est les angles. Et donc, tiɣmert-nni tuɣal d zzawiya. C'est pour ça que zzawiya, ismawen-nsent zzawaya. D acu lmeɛna-s zzawiya? Ma kan zzawiya n Sidi Flan, zzawiya. Zik din i qqaren. Din i qqaren. Timɛemmrin. Timɛemmrin din i qqaren. Ayɣer i s-qqaren zzawiya? Pourquoi c'est un angle? Axaṭer din i qqaren taɣebrit. Din i qqaren aɣebri. Aɣebri, c'est le même mot i d-yefkan l'algèbre. Le mot algèbre yekka-d si teɣmert, yekka-d si teɣbert, yekka-d si zzawiya, et ainsi de suite. U dagi i d-yennulfa, Fibonacci i t-yewwin ɣer l'Italie, mbeɛd ssinna ssexdamen-t akk imusnawen di Turuft, wala di tmura-agi umalu. U lukan ad nerr cwiṭ kan akka kan leḥsab, ad nwali belli s leḥsab-agi n tɣebrit i yeffɣen si tmurt umaziɣ, i yessaweḍ wemdan yeṣneɛ ṭṭyara, isiggul, isaggur, i s-id-yexdem akk lefdawec-agi i la nettwali. Ihi, nettekka di tɣerma s waṭas, mačči kan cwiṭ, ur nezmer ad t-id-nini s zzux belli imezwura-nneɣ d nitni i d-yesnulfan leḥsab. Nezmer, ilaq akka ad t-nesɣer i warraw-nneɣ, ad sen-d-nini d imezwura-nneɣ, d lejdud-nneɣ i d-yesnulfan taɣebrit, i s i yessaweḍ wemdan ad yali s aggur ass-a. Zemreɣ ad wen-d-rnuɣ lḥaǧa nniḍen daɣen tcudd akka ɣer Yennayer, d taḥkayt n Cacnaq. Bon, ur d-ḥekkuɣ ara ɣef Cacnaq, amek neɣ l'essentiel, bac ad nefhem belli d lḥaǧa meqqren, lukan diri-t, neɣ ur yeswi ara ccɣel-agi, ur neṭṭqen ara ass-agi les Libyens, ur neṭṭqen ara les Égyptiens. Twalam d acu uxeṣṣar d-iḍran di les réseaux sociaux, deg iẓeḍwa imettiyen, amek kul yiwen ad k-yeqqar d acu ten-yewwin, wa d ayla-nneɣ, wa d ayla-nneɣ. Ayen fi ttmiḥwasen medden, ayen fi ttnaɣen medden, wala budd, wala budd, armi d ayen yelhan. Cacnaq-agi, yehwa-yas i Ɛemmar Neggadi, icudd ar ɣur-s Yennayer. C'est une tikti timgerrezt, timwennaɛt. Ayɣer? D cwiṭ umeslay kan akka, meɛna akken qqaren s teqbaylit, jebdeɣ-d amrar, yendeh wedrar. D cwiṭ n wemrar, d cwiṭ n lxiḍ kan akka kan, lameɛna d adrar i d-indehen mi d-yettwajbed wemrar-agi n Cacnaq. Cacnaq yesɛa assaɣ ɣer tmurt n Leqbayel, yesɛa assaɣ d ameqqran. Wagad yeɣran l'Ancien Testament, wagad yeɣran la Bible, ɣran-tt s telqey, lukan ad truḥeḍ ɣer tektabt igelliden, le livre des rois, ad tafeḍ anwi d Cacnaq. Ad tafeḍ anwi d Cacnaq, anwi d Sidna Sliman, ad tafeḍ isem-is yelli-s n Sidna Sliman, Tafat. Mseḥ ma tnudaḍ ɣef Tafat, TAFAT, ur tt-tettafeḍ ara. Wigad yettwalin tura tavidyut-agi, ilaq ad nadin avec plusieurs orthographes, akka i d-yura yiwen deg uẓeṭṭa imetti, yenna-k nudaɣ ur ufiɣ ara, nadi TAPH, ATH, sans le H, avec le H, avec un P, et vous allez être étonné des résultats. Et Cacnaq, asmi i iruḥ ɣer Urcalim, Jérusalem, Lquds, umi qqaren Lquds ass n wass-agi, d netta i d-yewwin agerruj n Sidna Sliman. Agerruj-agi, d netta i d aneggaru i d-yewwin agerruj n Sidna Sliman. Nnan-ak yella wayen yeǧǧa dinna d asteɛmel kan, netta yettwaxdem s nnḥas, mačči d ddheb. Yenna-k yeǧǧa-t-in dinna bac akken ulac wa ad t-id-iḍefren. Wagi, timucuha-agi akk nezmer ad tent-naf, nniɣ-ak, deg udlis Igelliden, le livre des rois, di l'Ancien Testament. Yenna-k daɣen yufa-n dinna imeḥbas d Imaziɣen. Yufa-n imeḥbas ar Sidna Sliman d Imaziɣen. I leɛnaya Rebbi, nekkni tamurt-inna n usawen, llant kra n ṣṣwaleḥ tikwal ssewhament. Tamezwarut, ssawalen-aɣ imeḥbas n Sidna Sliman. Anwa-t Sidna Sliman-agi? Si melmi d-tebda teḥkayt-agi n imeḥbas n Sidna Sliman? S kra n win yuran ɣef ccɣel-agi, yenna-k akka i d-ufan ameslay-agi si zik n zik. U nekkni daɣen di tmetti-nneɣ nessawal-it umeslay-agi si zik n zik i yella, nekkni d imeḥbas n Sidna Sliman. Anwa-t Sidna Sliman-agi, anwi d imeḥbas-agi, ur neẓri ara. Neẓra kan belli Igawawen d imeḥbas n Sidna Sliman. Tagi yiwet. Ṣṣbeḥ-agi kan i d-yerna yiwen, yiwet tmacahut-nni n tgerrez, yenna-k taqendurt n Leqbayel deg yidis-inna-nneɣ merra. Ama d Iwaḍiyen, ama taqendurt tawasift, ama yakk idis-inna-nneɣ, yenna-k tettemcabi-yas mliḥ i le décor xeddmen les pharaons autour du cou. Dagi, twalaḍ akk tijegwa-nni merra, yenna-k tettemcabi-yas mliḥ. Tagi, snat. Awal n tleṭṭaṭ. Nadi, wigad qqaren-ak, win yesɛan Google, ad yejj Google. Sɛiɣ kan Google, ad tejgugleḍ. Nadi di internet d acu les taleṭṭaṭ. Les taleṭṭaṭ d iẓra i s ibennun les pyramides. Ayɣer tahi isem-is taleṭṭaṭ? Ruḥ tura keččini ini-yi-d ayɣer. Ad d-nernu yiwet, tagi d tamacahut yura-tt ula d Amin Zawi deg uḍris iwumi yeqqar Le dernier juif de Tamenṭiṭ. Iḥekku-d akka ɣef tleṭṭaṭ, yenna-k u tella tmacahut-agi deg yidis-inna-nneɣ dahi deg Yiwawen. Taleṭṭaṭ yenna-k tella zik, zik tella d adrar di Sinay. Yenna-k tella d adrar di Sinay. Armi d asmi Lḥasan yenɣa Kahina, dɣa yumeṛ-itt Sidi Ṛebbi, yenna-yas ass-agi ad truḥeḍ ad tiliḍ d tinigit ɣef wayen d-iḍran, ɣef tmettant-agi n Kahina. Anida? Deg udrar n Ǧerǧer. D awal kan akka, ad t-id-ssedduɣ, ma ak-inin, isem-is Ḥanun Zanun, yettɣimi kan nnig lkanun. Ḥanun Zanun, qqim kan nnig lkanun. Kul yiwen amek i t-yeqqar. Mais, ɣas yemxallaf si temnaḍt ar tayeḍ, ad tafeḍ Ḥanun yella, Zanun yella. Yiwen ad ak-yini, awah, i usemṣabeɛ kan, d asefru kan akka i gan. Xaṭi, Ḥanun, c'était le plus grand voyageur de son époque. Daɣen nniɣ-awen-d win yesɛan Google, ad yejj Google. Muqel am wid Hanun. Hanun-agi, d netta i ixedmen la carte géographique, yexdem takarḍa n tferka, ay yewweḍ armi d l'Afrique n wadda, yessen, ira ixdem la carte géographique du monde entier. C'est le plus grand voyageur de son époque. Zénon, Zanun, daɣen ula d netta, qqaren-as, amek akken i s-qqaren, agenduz. Ayɣer i isemma iman-is d agenduz, Zénon? Axaṭer d'abord, c'était Zénon le Libyen, c'était un Libyen, yesɣaray di Athènes, yesɣaray ɣur Yigrikiyen. D acu i d asen-yesɣaray? Yesɣaray-asen tafelsuft. D acu i s i yettwassen Zénon ass n wass-agi? Zénon d win d ak-yennan ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ si A ɣer B. Ayɣer? C'est tout simple, yenna-k bac ad truḥeḍ si A ɣer B, ilaq ad d-tɛeddiḍ f A prime, la moitié de la distance. Ilaq ad d-tɛeddiḍ f tlemmast A prime, ma ulac ur tettɛeddiḍ, ur tettaweḍ ara ɣer B. Mbeɛd ad k-d-teqqim A prime B, ilaq ad d-tɛeddiḍ f A seconde, talemmast n entre A prime B. Mbeɛd ad k-d-teqqim tlemmast, daɣen A tierce. Mbeɛd ad k-d-teqqim tlemmast. Et lukan ad tettabaɛeḍ le raisonnement n Zénon, toujours ad k-d-teqqim tlemmast n tlemmast, i f ilaq ad tɛeddiḍ qbel ad taweḍ ɣer B. Donc, yenna-ak d lmuḥal bunadem ad yaweḍ ɣer B. Safi, Ḥanun d win yelḥan akk aṭas, Zanun d win yenna ur tleḥḥuḍ ara yakk, Teqqimeḍ kan nnig lkanun. Deg inzi-agi, axaṭer akk ass bnadem ilaq ad yesteqsi iman-is, d acu d Zanun-agi? D acu d Ḥanun-agi? Azgi-ten-id, ma twaliḍ belli ismawen-agi llan d iqburen, u llan di tutlayin nniḍen, sseqdacen-ten wiyaḍ deg yedlisen, di tmussni-nsen, ula d nekkni ǧǧan-aɣ-t-id lejdud-nneɣ. Am umeslay-nni n zgelli aḍebbel, ad iḍebbel yiṭij. C'est les solstices. D acu nekkni, tikwal s tmeẓẓuɣt-nni kan n tmuḥeqranit i nettḥessis i yimɣaren-nneɣ mi ara hedren. D acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ seg imeslayen-agi? Ma ad naf tamacahut-agi i k-d-nniɣ, qqaren-aɣ nekkni d imeḥbas n Sidna Sliman, ak-inin taleṭṭaṭ tella d adrar di Sinay. Armi tella lḥaǧa deffir-s, i wacu d-nnin ara tella d adrar di le Jura? Pourtant nettemcabi, Jura, Djurdjura. Ayɣer ur d-nnin ara di le Jura i tella? Nnan-ak tella di Sinay. Pourquoi ameslay-agi n tleṭṭaṭ, d acu d lmeɛna-s, d acu i t-icudden ɣer les pyramides? Ma yebɣa walbeɛḍ ad yerr cwiṭ aqerruy-is deg yidis-agi, ad d-yaf belli yella wassaɣ yellan gar Cacnaq yakk d Tizi Uzzu. Tajmilt i s-nerra i Cacnaq n wasmi i aɣ-d-ikkes si lḥebs n Sidna Sliman. Yernu Sidna Sliman d aḍeggal-is, netta i yuɣen yelli-s isem-is Tafat. Voilà. Ayagi yezmer ad aɣ-d-yawi ɣer yiwen umeslay nniḍen, ahat d lawan ad nbeddel tijellabin i tmusni-agi. U leqdic-agi i la txeddmeḍ a Meqqran, ass-agi aql-ik-id tewwiḍ-d akk isufar-agi bac akken ad iyi-tṣewwreḍ. Yelha i wacu? Axaṭer s isufar-agi ad nessekcem cwiṭ umeslay-agi i d-nenna, ad t-nessekcem da. Imi tura tijellabin usiweḍ n tmusni d wagad-agi. Ha? Amek i sen-qqaren akkenni, ineglawen, ad tegluḍ yes-s, tsemma d aneglaw. Portable, tilivizyuwat, d iẓeḍwa imettiyen. D lawan ad nbeddel tijellabin i tmusni n lejdud, n wayen d aɣ-d-ǧǧan imusnawen-nneɣ iqburen. Tijellabin n wass-a, mačči d tamacahut, axaṭer yekfa lkanun-nni i ɣer i d-nettnejmaɛ. Tijellabin n wass-a mačči d umyiten, mačči, tijellabin n wass-agi atentan di lakulat, tijellabin n wass-agi atentan deg iẓeḍwa imettiyen, atentan deg ineglawen, atentan deg iḍrisen. Win yessnen kra, d lawan ad t-yaru. Win yessnen kra, ma ur t-yuri ara, ad t-iseǧǧel akkagi zdat walbeɛḍ n les caméras, ḍegger-it s aẓeṭṭa, tanfeḍ-as i truka i d-yefkan tarakna. Taruka, tarakna. Muqel kan, ad d-nernu yiwen ugennaw nniḍen ad nekfu yes ameqqran, isem-is Arakni. Arakni, tagennawt uẓeṭṭa deg umyiten n Yigrikiyen. Yella wanda i icudd Arakni ɣer uẓeṭṭa am ɣur-neɣ, yesɛan tarakna, yesɛan taruka, yefka-d Arakni. Taqbaylit tecbeḥ mliḥ mliḥ, u aṭas i icudden di teqbaylit ɣer At Weɣriq, les Grecs, Igrikiyen, ɣer Irumaniyen, aṭas daɣenni ur nfaq ara belli ma tissineḍ taqbaylit ad tfehmeḍ ula d ismawen iferɛunen-agi. Lana Rebbi kan akka i kan, d asemmekti kan i d-mmektaɣ. Ma kini Nefertiti. Nefertiti-agi tettwassen. Si zik ttcukkuɣ akkagi deg isem-agi belli aɣdebbu-ines d aqbayli. Yettṣuni akka deg umeẓẓuɣ-iw s teqbaylit, Nefertiti. Mais asmi inuda akkagi cwiṭ fell-as, dɣa dayen ad tekkseḍ akk ccek. Iwacu? Asmi i ufan la statue n Nefertiti, ufan-tt, l'une des plus belles statues de l'art humain, si je puis dire, c'est-à-dire, mačči ḥala l'Afrique du Nord neɣ l'Égypte kan, tgerrez, tecbeḥ, twenna, mais txuṣṣ-itt yiwet lḥaǧa, ur tesɛi ara yiwet tiṭ. Ffren-as tiṭ-is i Nefertiti. Ma kini, isem-is winna, ad tettuɣ ismawen-nsen, mais kini iḥemmel yiwet tgeldunt nniḍen, isem-is Nefertayri. Nefertari, Nefertari. Beṣṣeḥ, ur ilaq ara wa ten-iẓren belli iḥemmel-itt, belli yuɣ-itt, armi d-sɛan dderya, nettat isem-is Nefertari. Nefertayri. Wayeḍ akini, Hatepsut. Hatepsut. Nniɣ-ak anga tafeḍ yakk P-agi d F. A tafsut. Et cetera, et cetera. Mačči, lukan ad nɛeddi yakk, mačči ḥala les pharaons. D'abord, isem-is la géographie, la toponymie n Maṣer, yakk nezmer ad tt-nefhem s teqbaylit. Maṣer d Misra, Mis n Ra. Le dieu win akken i f-id-nehder zgelli n lḥara, Mis n Ra. Aswan, Siwa. Akal n Maṣer la ihedder tamaziɣt. Mbeɛd ad ak-inin, awah, tinna d lḥaḍara lfirɛawniya, kenwi ur tesɛim ara lḥaḍara. Uqmen-aɣ talast gar-aneɣ d Maṣer, ddisinin-tt s la règle, avec, s yiwen n double décimètre. Qqaren-ak wagi dagi d lfaraɛina. Lfaraɛina, akken d'ailleurs s-ttarraɣ tajmilt akk ass, yal ass, daymen, Dda Ɛebderreḥman Xlifa, d amdan amezwaru deg umezruy. Amezruy, c'est en tant qu'historien, d amusnaw umezruy amezwaru di Lezzayer. Isem-is Monsieur Ɛebderreḥman Xlifa. Tanemmirt, k-isseɣzef Rebbi di leɛmer-ik, wa ad ak-yefk Rebbi lkuraj akken ad tkemmleḍ deg ubrid-agi. Tekkseḍ-aɣ aful. Iwacu? Acḥal ayagi neqqar-d belli d Cacnaq i d aferɛun amezwaru amaziɣ. Netta yenna-yak aferɛun amaziɣ amezwaru d aferɛun amezwaru. Tout court.